Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Muhíuddin Amerikattí. Añí asé Silawar boyan 345 onorár muúntu pec gorír. Fura cúrur mazé onoráttu mazorot sai, goto 15-16 din óti añí dase bicí ocúk accílam. Étolla bóli eçé YouTube or mazé, honó channel or mazé añí hotá hoi no fari. Te ehóno dase furafuri sehét bála no, tar baade kiccú hotá hoibálla bóli házir óiyi, acá gorí incállah onorá fúniba. Kiccú báiyain de beca beci telifón gorí óre cekayot gorér, añí kiccú honó hotá honó guruf or mazé yó no hoóir, tar baade YouTube or mazé yó no hoóir, kiyólla nizam ói táikke one kiccú boyan goillé añára kúci ói. Ei hísabe onor demagor mazé za kiccú asé, íin onore zodi boyan goillé añárálla faida óibo. Endilla gorí óre request gorónor zoriya añí dase aijja kiccú hotá hoibálla házir óiyi, taki Rohingya koumor zehen sazi adde mustakbolor mazé uggwá Rohingya koume laiha amol nizor zindigi adde moutor faisala, azadi adde gulamir faisalare gorí faribálla bóli añí házir óiyi. Ehón to Rohingya koumor uore ze musibot soler, iínor sombonde hár YouTube channel or mazé, guruf or mazé hotá ókkol soler de hísabe añí ekká no zaiyóre, añí yó zode Rohingya koumor hákiki zorurot hísabe ziyán añí mone gorí, yían koumor muúntu añí pec goittám sair. Báiyain ókkol, hotá to bout hoi félaiyi. Onorá zetará añár awaz fúnor, onorá zetará añáre sinó, zetará añár daste mesej ókkol e foijjonto fúni aiccó, onorá bohúbi zano, añí goto 20 bosór lóti daste ei online or mazé Yahoo zomanattú cúru gorí, WeChat or zomanattú cúru gorí óre WhatsApp or zomana foijjonto. Eçé kiccú din baade baade daste hámica kiccú boyan baade mesej ókkol añí di de asé. Añár demagor mazé koumolla, decólla, zatilla ziyán faida óibo yíanoré añí zendilla añí sóhi buzí, añár nozoriya hísabe, añár kéyal hísabe, añár tojoziya hísabe onorár muúntu pec gorí aiccí. Añáttu ar honó hotá hoibálla baki nái. Kiyólla zedúggu hotá koumor zorurot asé, siyasot sombonde, sofara sombonde, enkelab sombonde, ettefak ettehad sombonde, íin beggún añí homadde bicí onorár muúntu pec gorí félai de asé. Kintu koume to fúniyoré yíanoré amolot aníbolla endilla ekkán honó hákiki surotehal fa no za. Ar zetará kucíc goijjé íinoré amol goríbolla, tará yá addókor mazé aiyóre mayus óiyoré tará fissá giyói. Te ei hísabe añárar báiyain de bekkúne añí kiyólla niyomito eçé fottí din YouTube or mazé yáto honó WhatsApp group or mazé no mati cekayot gorédde hísabe. Bas, Rohingya koumoré eddúr hotá hoitám sair, Rohingya koumor hálote házera hísabe siyasot, sofarot, enkelab, ettefak ettehador babote beca beci báiyain ókkole, akolmon ókkole, danicuar ókkole, activist ókkole, moulovi sáb, háfez sáb ókkole beca beci eçé daste WhatsApp or mazé nizor idea share goijjé de asé, nizor opinion zahér goijjé de asé, nizor kéyalatoré sábet goijjé de asé, hók adde batelor tojoziya pec goijjé de asé. Ei hísabe añí yó beca beci goijjí de asé. Tó báiyain ókkol, ehón ze niki akwale zerrin hoó de dami hotá ókkol asé, cúnali, cúnar dilla dami hotá ókkol asé, hírar dilla dami hotá ókkol asé. Íinoré basíyoré loi, demagor mazé estemal goríyoré, nizor uggúa bóbiccotolla, mustakbalolla ekkán fáisala de laiha amol bair gorón, yián ekkán akolmon, danicuar, activist, siyasotdan ókkolor zorurot. Kintu boro bodkismot óilde ki buli hoilé, Rohingya koume yíanoré kéyal nogoré. Toi hísabe aññí yó hoto bosór hoiyum, 20 bosór foijjonto aijja onlainor mazé hoóat así. Kintu honó ekkán kargor sábet noór. Háñ, kiccú maincé elómor mazé, bohút uçár mazé, nolejor mazé tajwid óiye, faida óiye, hoiyé de yián ekkán cúkuriya faiyé de asé. Kintu hákiki amólor mazé aññí dase baháisote añár zindigir ze ekkán tojroba asé, 1974-ottú cúru gorí aijja 2024 foijjonto ze ekkán nizor suke dekkí, nizor hálotoré dekkí, koumor hálotoré dekkí, siyasot safarotor hálotoré dekkí, iín uore muthi goríyoré aññí dase añárar báiyaindóre kiccú zehen sázi goríbolla hámica kucíc gorí raikkí de asé. Aññí kiccú hoibar age foila cúrur mazé zetará ehón Arkanor mazé hás goríyoré Mog edde Bormá loiyóre mukabela gorédde Rohingya mujahidin ókkol asé, noujuwan ókkol asé, ítara beggúnoré tarár hímmot, tarár baháduri, tarár deliri, tarár daste kucícoré aññí becá-becí taarif goríyoré, welkam goríyoré, taráre aññí hímmot afzai gorír. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, ziyán ók goi, ahéri ziyán niki zaga asé, Mongdur mazé, Moge aijja 50-60 din kucíc gorár baabujud yó tará daste kamiyabir sáte yíanoré kobza gorí nofaré, dohól gorí nofaré. Kiyólla añárar bahádur Rohingya báiyain ókkolé daste tarár mukabela gorédde étolla bóli tará eçé théng zomai nofarér. Te ói hísabe ei joddojohodor mazé ze añárar báiyain ókkol cóhid ói giyé goi, itaráre daste aññí becá-becí cúkuriya adai gorír, tarálla dua gorír. Ar ze báiyain ókkol zokmi óiye, tará yó joldittú joldi sehétiyab óibolla bóli aññí Allar hañsé dua gorír. Aññí becá-becí afsús gorír, kiyólla bóli hoilé, eén ottór mazé, zettór mazé Rohingya baf bái maa báin ókkolor bútore bahádur delir juwan ókkole zeddúr toufik asé, zeddúr toufik loiyóre daste añárar azoli ducmon Mogor mukabela gorédde ottór mazé kiccú kiccú añárar Rohingya ekthibis ókkole, Rohingya politician ókkole, Rohingya siyasotdan ókkole, Rohingya koumor tonzimor nam diyóre mehénnot gorédde manúic ókkole koumoré daste golot rastat zaibólla bóli becá-becí golot hotábattar ókkol hoódde fúniyóre añáttu becá-becí afsús zahér goittám sai. Hás goríyoré Arakan Rohingya Salvation Army ar daste Rohingya Solidarity Organization ar zetará larái gorér, itará Rohingya koumor honó nomainda noó, itará daste Rohingya loi honó taallukat nái, tará nizor fáidalla bóli tará larái gorédde. Eén hoiyóre ze hotágin niki añárar ekthibis ókkole hoiyóre aiccé, hás goríyoré Nesan Nui ar U Thwang King ar endilla aró oinno oinno báiyain ókkol. Yián bicí boro afsúsor hotá. Kiyólla yián kompilitli golot. Asolor mazé ze óibok, hátor mazé hátiyar loiyóre, janor mukabela goríyoré, añárar ducmon Mog edde Bormá loi mukabela gorér, íin añárar bahádur noujuwan, añárar daste bicí fohóror, añárattú becá-becí daste taráre taarif gorón foredde, endilla añárar mujahidin ókkol. Ze óibok, zetará añárar ducmonor mukabela gorér, itará añárar híro ókkol. Itará Rohingya koumor nomaindagi gorér, nogorér hoddé lofzó iín honó sualor mazé nuaiyér. Ar zetará niki ehón alomi tour uore, safaroti tour uore, zetará niki endilla hotá hoór, yián Rohingya koumolla becá-becí nuksan ór. Ehón mamela óilde ze óibok, nizor ducmonor mukabela goródde óile añárattú tarár fokké stand by tíyaiyóre taráre hímmot afzai gorón foribó. Kiyólla yián ekmatro rasta ehón. Ehón ahéri durga, ahéri zibá niki gáñthi, ahéri zibá niki elaka Mongdu asé, yiánoré honó hálotor mazé Mogor háwalat noón sa. Honó hálotor mazé Moge yiánoré kobza gorí nofarón sa. Ei Mongdur mazé aijja bahádurir sáte Larái gorédde tolla buli Mog ókkol dassé hondilla gorí moredde onora dekór. Añárar báiyain ókkole larái gorédde yíano dekór. Te ei hísabe yián añárar Rohingya koumor ekkán ahéri añárar himmot, ahéri añárar dassé kucíc. Yiánoré bekkúnottú modot gorá foribó, bekkúnottú taawun gorá foribó, bekkúnottú sáat dó foribó, bekkúnottú yiánoré himmot afzai gorá foribó. Ítara añárar bahádur noujuwan ókkol, zetará Rohingya koumor izzotolla, esmotolla, taháfuzolla, Arkanor sorzominor mazé hókukoré kaim goríbolla buli nizor jan maloré dassé forwa nogoríyoré ducmonor mukabela gorér. Añárattú yián lagedde. Añárattú lagedde honó hálotor mazé Moge Mondur uore kobza gorí nofaron sá. Mondur mazé kobza nogoríbolla buli zimmadar yián fura Rohingya koumor uore, pablikor uore, siviliyonor uore, hátta dujjodi báiyainor uore, moulovi mastor bekkúnor uore dassé zimma aid óiye. Añára bekkún hárai felaiyí, ahéri añárar yián óilde ki ahéri dibal. Dibal yiánor mazé dassé honó hálotor mazé Moge kobza nogorón foribó. Yiánolla buli añárattú hámaha fait gorí zongói foribó. RSO ye gorók, ARSA ye gorók, Islami Mahaze gorók, Arkan Rohingya Army ye gorók, yáto areggúa noya party diyóre gorók, iín añárattú ítararé weapon goríbolla, criticize goríbolla wokto ibá noó. Ibá óilde ki, bekkúne ze ze duror mazé asé durottú Mogor mukabela gorón. Kiyólla añárar ek nombor ducmon óilde Mog. Bormattú baró Mog. Bormaré dhahái ainné de Moge. Ar dassé ze zulum ottacáror sombonde bahádurir sáte, himmotor sáte dassé Arkan Rohingya Salvation Army ye fait gorér, endilla RSO ye fait gorér, yián dassé añárattú beca beci gungi gorón sá, fohór mehsus ón sá. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, wokto ailé añára muttaheda touror uore fait goríbolla rasta nili aibó. Hálotor uore añára dassé mili nofailleyó, afosor mazé maramari nodiyóre, ze ze duror mazé asé, e duror mazé Mogor mukabela gorón, yián óilde añárar nosbul ain, añárar yián asól moksód ón sá. Bolke zetará ARSA re fosón nogoilleyó, kiyó zodi RSO re fosón nogoilleyó, kiyó zodi Islami Mahazore fosón nogoilleyó, kiyó zodi Arkan Rohingya Army hoódde ibáre fosón nogoilleyó, kiyó zodi endilla dassé oinno oinno partyre fosón nogoilleyó, fottí zonottí Arkanor bútore zará asé ítara 10 zon 20 zon mili miliyóre hátiyar loiyóre añárattú Mogor mukabela gorón foribó. Kiyólla honó hálotor mazé Mongdure dassé Mogor hátor mazé diya noza. Ei Mongdure hátor mazé rakíbolla, ei Mogore Mongduttú niyalai dibolla buli ítarar fóujor adde ítarar dassé zedún niki sazo saman loiyóre fait gorédde fóuj ókkol asé, ínoré bair goríbolla buli, hótom goríbolla buli, zorurot óile Bormar military modot lon foille hámaha lon foribó. Hátiyarolla buli, polisilla buli, filhál añárattú duwá ducmonor bútore ek nombor ducmon Mogore añárattú foila domai felon foribó. Kiyólla? Mog óilde añárar asóli ducmon. Moge edúkkun jinis bekkún goijjé. Te étolla buli alhamdulillah, onora mano ya no mano, onora fottí din hóboror mazé fúnodde hotá. Arkan Rohingya Salvation Army, RSO, aró endilla oinno oinno dassé báiyain ókkole Mogor mukabela gorédde yián onora fúnor. Allaye dassé ze báiyain ókkol cóhid ói giyé goi, ítarare dassé Jannatul Ferdusor mazé zaga dibó, ítara honó mori no zagói, ítara zinda. Allaye hoódde ze Allar rastar mazé fait gorí mori zagói, cóhid ói zagói, ítara zinda, ítarare Allar torfóttu rizik diya asé. Honó gunári nái. Alhamdulillah, Rohingya koum dassé Allaré biccác goré, Allar Rosule hoiyé de torikare kobul goríyoré, nizor koumolla, decólla, zatilla, zetará niki hókkaniyotor uore, sodakotor uore, imandarir uore, niyotor uore, zetará Allar rastar mazé ehón fait gorér, ítara zedún niki ehón mori zargói, ín bekkún cóhid. Kiyólla? Ducmonor mukabela gorédde íba kafer, ar kafere dassé añáráre ehón hótom goríbolla fáisala goijjé de, eçé Mog ek nombor mazé foijjé. Te étolla buli ze báiyain ókkole Mog loi miliyóre ham gorón foribó, Mogor sát don foribó, Mogor bútore golon foribó, endilla hoór, ín golot. ARSA ók, RSO ók, ar oinno honó hátiyar party ók, zetará niki ducmonor mukabela gorér, ín añárar hero ókkol. Itará Rohingya koumor nomaindegi gorér nogorér hotá iín hoódde iín bekkún golot. Zetará niki hotá iín hoór, ítararé ki Rohingya koume nomaindegi goríbolla taráre ki zimma diyé néki? Tará ki Rohingya koumor nomayenda néki? Tará Rohingya koumor siyasotdan hísabe nizoré dabi gorédde, nizorgá nize gorédde ri. Koume to taráre honó mandate no de. Tará hoódde koume mandate no de RSO re, koume mandate no de ARSA re. Taráre ki koume mandate diyé néki? Tará Londonor mazé boi, Jarmanor mazé boi, Mogribi duniyar mazé boi, tará dassé kisim kisimor dassé ze ekkán néki ehón statement niyalaiyóre, ei duwá jomaatore, aró ze tará hátiyar di taráre hóraf manúic buli deháito zar, yián completely Rohingya koumolla nuksan. Endilla ham no goríbolla buli dassé añí, ze tará Rohingya koumor bútore Mog morha, Borma morha, ar Rohingya biruddí, Islam biruddí ze takot asé, ze cókti asé, ze báiyain asé, ze tará ín gorér, ítaráre yíanottú ijtinab goríbolla buli añí, ar no añí dassé ajiz enkesar hísabe dassé añí aros gorír. Kiyólla ekkán hotá buzí lon foribó de ki buli hoilé, Mog honódin añárar dustí ói no fare, Mog honódin añáráre hók no dibó, Mog hóde ín dassé ek nombor añárar ducmon. No, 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 no. Honódin ói no fare yían. Kiyólla añí óilde bicí tojorobakar manúic. Añí zidún Mog loiyóre millí, Mogor thóur ókkol loi millí, Mogor politician ókkol loi millí, Mogor enklab goríya lidar ókkol loi millí, Mogor juan fuain adde cóñtu cóñta ókkol loi millí, Mogor dassé beca beci sinta goríya, tará tammái peñaicá hoóde manúic ín loiyóre millí. Toi Mog loi milar mazé dassé añí endilla gorí Mog loi bicí gorí millí de, yahá tok ke Rohingya ókkol foijjonto añáre Mogor dalal, Mog morha, Bormar jasus, endilla hoóre elzam de asé. Kiyólla? Añí Mogor hákikotoré zanibólla, Mogor dilor bútore golibólla, Mogor fura yága yíanre buzibólla, Mogor hár zagar mazé dassé añí mudakelot goijjí de asé. Mesal ke tour uore, zetó mazé 1974 or mazé, 1974 or mazé Bangladecor mazé aiccí, yá tilóti añí dassé ze uggúa néki Bangladec Bormar bordaror mazé siyasot enkelab gorédde Mog adde Rohingya ókkol accíl, ín bekkún loi dassé añí taallukat kaim goijjí. Añí zendilla 1974 or mazé aiyóre, foóila cúrur mazé dassé Bangladecor Sañçiyar mazé, Andorkilar mazé, añárar morhum cóhid, añárar zibá néki RPF or lidar accíl B.A. Zafor sábore dassé Andorkilar mazé lot faiyí, Hotel International or mazé, íbaye dassé sóori goittó ettór mazé. Añárar Moulana zibá wokil asé Cofik, Moulana Cofik wokilor góror mazé tákito. Endilla añí dassé 1974 ottú cúru goríyore foóila cúrur mazé Mogor zibá néki party accíl, Arakan Independence Army buliyóre Tun Suu Kyi loiyóre añí contact goijjí, íballa añí dol óiyi, hotá hoiyí. Endilla tar baade zibá néki Bibi Maung Soe Win buli hoór, Rama Lapa hoóde Rakhine Revolutionary Party r bura accíl, íbar loiyóre dassé añí contact goijjí, íbar loiyóre añí hotá hoiyí. Endilla ettór mazé lóti céc foijjonto zibá néki foóila Lempru accíl Communist Party r, ehón to íba ALP t goillé hoóde fúna giyé, Maung Maung loiyóre contact goijjí, endilla ettór mazé Baddi Bru accíl de ítarar loiyóre contact goijjí fahari party hísabe, endilla Mogor ALP r anani tará, ítarar loiyóre contact goijjí, fisé dassé ere Doctor Khin Maung accíl, íbar loi contact goijjí, endilla gorí Mog loiyóre beca beci añár loiyóre milzul accíl. Añí dassé tarár loi bicí hotábattá hoi sai. Kintu ítara ekkán hotár mazé bekkún uggúa. Yían óilde ki, Arkanor mazé Rohingya hoóde íba nái, Rohingya hoóde íbare añára lake no goijjúm, Arkanor 1 inci zomin añára Rohingyare dibálla razi nái, Rohingya hoóde íba sára zodi ítara nizoré kouwa Bangali no hoiléyo, nizoré Musolman hísabe zodi mone gorédde óile, añáráre sáth dedde óile, añára taráre dassé insani hókuk diyum. Kintu dec yían añárar. Yían añárar bafoddinna zaga. Ziyán niki ítara hámica hoó fatherland, endilla dassé añáre ítara hoiyóre aiccé. Añí bicí kucíc gorí saiyí, tarár bútore ekkán dassé Rohingya de Mog miliyóre, Rohingya Rakkain miliyóre honó ham gorí faribó né. Yíanolla añí kucíc goijjílam. Endilla dassé añí uggúa party ó banailam ettór mazé, zibá niki Arakan People's Freedom Party. Íba óilde ki Arakan Lumo Bonzong Lemre Party. Eén hoiré dassé añí íbar lidar hísabe Doktor Bonima nam diyóre zasse añí kucíc goijjílam. Kintu e Mog ín honó hálotor mazé e Rohingya loi mili ham gorí yá no. Ekkána gorí mouka zasse ALP hoóde Arakan Liberation Party zibá accíl, ibáye Rohingya loiyóre ham goríbolla ekkána gorí razi óil, kintu Allar hukum no accíl, Kaimolo mara zonor baade ibáye zasse Rohingya biruddé ói giyé goi. Ar noóile zibá niki ALP accíl, Arakan Liberation Party, Thailand ottú aibar cómot añárar Cék Ahmod báiyor zasse Kainrimi hoi nam diyóre eçé aró 52 zon musolman loiyóre ítara ei Thailandor border ottú Arkanot ibá foila cúrur jomat zibá niki Mog edde musolman miliyóre tara Arkan azad goríbar kiyal loiyóre Thailand ottú accíl Arkanot gúribolla. Kintu Bormar military ye zasse Indiar information loiyóre attack gorí félaiye, hótom gorí félaiye. Cék Ahmod bái tara ar ze Rohingya edde oinno Mog ókkol basi accíl, ítarare sázaye mout dil, tir eriya. Kintu ítarare amnesty diyóre abar Longin Cán Takma loiyóre eri di, céc forzonto Cék Ahmod bái zasse Rohingya Jomiyatul Ulamar mazé aiyóre ham goijjé, céce zasse Arakan People's Freedom Party r mazé gúliyóre ham goijjé, céce zasse Malaysia mazé tañí wafat faiyé. Te mutamuti étto mazé ALP mazé Mog edde musolman mili goríbolla buli añárar zibá Cáda Lotif buli hoó, Koksbazarot táki te ibá, Hala Lotif hoó de ibá, añárar zibá niki Saud Alom bái accíl MP ibá, ar étto mazé Rocid accíl de, MAU Rocid, ítara yó zasse ibáre furafuri sáat dil. Kiyólla ítara biccác goittó de ki buli hoilé, añár dilla añí biccác goittám, Mog edde Rohingya miliyóre ham goillé Bormare duñraite asán óibo, yián biccác goijjílam. Kintu Mog to honódin nizor no. Te Allar hukum no accíl, ibá zasse hótom ói giyé goi, Bo Kaimolo zibáye zasse eéno hoillé asé, Arkan azad óibolla añáttu zodi musolman ókkolor, yáni Rohingya ókkolor maiyafuaindor háizor táñi duwá fúludde añí diyum, tó Arkan azad goittám sair. Endilla ekkán hotá zasse Bo Kaimolo hoillé yián Cék Ahmod báiye añárare buzái de eén asé. Kintu tar baade zedúkun Mog ókkol accíl, ín beggún tará zasse óde óde Bormar muhálef óileyo, kintu Rohingyare zasse nizor cóman buli tará mone no goré. Te ei hísabe añí zasse tará loi miliyóre, tará loi zaniyóre, tará hálotottú buzí faijjí de ki, honó din zasse Mog añárar dustó ói no fare, añárare cóman fuán mone no goré. Étolla añárattú hámaha zendilla niki edinna tokriror mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábe hoiyé, añárar ek nombor ducmon óilde Mog. Bormar dara zulum goráiye de ín Moge goráiye de. E hotá ín ibá zasse zobanottú kiliyar gorí hoiyé de asé. Ar ei hísabe añí biccác gorí de hísabe Mog óilde ek nombor ducmon. Te ze Rohingya báiyain ókkolor bútore kissú moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, elómdar ókkol, fonnawala ókkol, ítara óde óde Mog loi miliyóre cánti gorí tái faijjum buli mone gorér, ítara golodor mazé asé de, e hotá añí hoitam sair. Te aijja dinor añár ahéri foigam óilde ki buli hoilé, añárattú zeéne fare éne foila Mogor loi mukabela gorón foribó. Mogor loi mukabela goríbolla zorurot foille añárattú zattí mone tattí añárattú modot hásil gorí farón foribó. Yián tok ki Bormar military ttú modot lon foribó de, añárattú modot loi farón foribó. Bormalla, Bormaye zasse genocide goijjé de étolla buli, óre case soler de ICC, ICJ, ínolla añára boi tái no fari, ere bútore añárare ítara hótom gorí félaibo. Étolla buli íbar case borabor soler, yiánolla buli añárattú ehón zasse lorai gorí de golot, yián hoibar honó zorurot nai. ICJ ók, ICC ók, Argentina ók, case orga case solibo, kintu lorai jari rakón foribó. Fottí Rohingyattú hátiar dóron foribó, fottí Rohingyattú zasse cahádotor jozba loiyóre cóhid óibolla buli, lorai goríbolla, mujahéd bonibolla buli faisala lon foribó. Mogor honódin tabedari no goijjum, Mogor hátor mazé honódin surrender no óiyum, Mogor honódin añárar zomin añára hawala no goijjum. Añára ehón komzur óileyo aste aste añára kucíc goríyóre añárar zominoré añára zasse azad goijjum. Azadir joddojohod añárattú jari rakón foribó. Hókor sual no aiyér ehón. Arkanot táinot añára age accílam, ehón así samiyó táikkum. Ehón añárattú añárar zomin lager, e zominor mazé fura hókore kaim goríbolla añárattú zasse lorai gorí zon foribó. Añárattú jozbaye jihadore dilor mazé rakíyóre, añárattú loraire mukoddom goríyóre, self defense goríbolla buli fottí Rohingyattú faisala lon foribó. Decór bútore asé de ítarattú yó, decór baáre asé de ítarattú yó, refugee camp ot asé de ítarattú yó, gura duniyar kone kone asé de ítarattú yó. Kiyólla self defense sára ar honó rasta nái, yián zasse ehón moron adde maron sára ar honó rasta nái, ar añára yián gorónor dóra añárattú gunári nái, Moille añára cóhid, garanti jonnotor fáisala asé, ar basile gazi. Toi hísabe báiyain ókkol meérbani gorí zetará añár hotá fúnor, onorá eçé zetará niki Mog ar Bormá loi larái gorédde fathi ókkol asé, itarar afosor mazé hána jongi ófan, afosor mazé hoijja ófan bebosta gorí nodiba. Zeéne fare eéne milaibálla kucíc goríba, ar mili nofailleyó, ehón zendilla Gaza mazé 19 fathi tará alok alok hísabe miliyóre ódode tará ki fain nogorénne, zalem loiyóre, Israel loiyóre. Endilla añárattú ódode, aijjó sairgó fañssó asé dile aró bicí ók, honó ocubida nái. Kintu añárattú ki ómor de, تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں. Añárattú hátiyaror nise, toluwaror nise juan óiyore, fottí zonottú fari zindigi loiyóre, añárattú zendilla niki komando hísabe, gorilla hísabe, zeéne fare eéne añárattú asé Mogor mukabela goríbolla toiyar óon foribó. Añárar ek nombor ducmon óilde Mog, tar baade aiyéde Borma. Bormare añára ehón mukaddom gorí nofarir kiyólla, Borma e deste ehón fissá zargói, Mog loi miliyók, Mog loi nomiliyók, kintu añárattú ehón ek nombor moha somosya óilde Mog loiyóre. Te tolla ze báiyain ókkole bahaduri juan, juan morde kissá asé, zetará niki larái gorér, itaráre onorá hár kisimot taawun goríbolla, zaré goríba goró. RSO re goillé goró, ARSA re goillé goró, endilla Arkan Army re goillé, Arkan Rohingya Army hoó de ibá tákile ibáre goró, Islami Mahaz re goró, mane fottí zonottí hátiyar salai zanon, training tákon, hátiyar loi maron, moron, yíanolla toiyar óon foribó. Tóile añára dec basai faijjum de, ar noóile dec basai nofaijjum. Zetará niki añára Mog loi noforibó de yían golot hotá. Mog loi añára ottót milum, zodi Moge añára loi agreement gorí international law hísabe, tará zendilla, añára endilla de yían Moge zodi clear cut elan goillé. NUG yó yían elan nogoré, Moge yó yían elan nogoré. Mogor Arkan Army yó elan nogoré, Mogor political party United League of Arakan ó yían dase elan nogoré. Tui ítara zettót mazé añárar sombonde clear cut ekkán dase añárar wujudoré kobul gorí nofaillé, Rohingyar cónahotiré kobul gorí nofaillé, Rohingyar jaiz masawat hísabe, equal share hísabe añárar hókor ítara toslim gorí nofaillé, añára wapes aiccúm de yíanoré dase añára kobul gorí nofaillé, añára hon hálot mazé Mogor loi mili ham goijjum? Étolla ze báiyain ókkole Mogor uore ummid acá rakór yían golot, honó hálot mazé Mogor uore biccác nogoríba, Mog loi honó milon noforér, yar uore ítarar loi mukabela mazé toón foribó, ítara honó añára bekkúnore mari félai nofaribó. Te Rohingya etó dase norom no. Te tolla báiyain zetará niki larái gorér, taráre himmot afzai goró, taráre bol do. Yían óilde aijjar ahéri paigam, onorar hotá yían hoitám sair, onorattú hámaha moutor muhábbot, laráir muhábbot, jihador muhábbot, koum ar decóre basaibár dilor muhábbot, wotonor muhábbot, iín mulk millotor muhábbot dilor mazé ainiyóre añárattú larái ibá jari rakón foribó. Añára komzuri óile honó ocubida nái, komzurittú añára cókticáli óibolla kucíc goijjum, kintu añárattú honó hálotor mazé gairot hámiyotor mazé serendar óiyum de, Mogor hátor mazé gulam óiyum de yían añára kobul gorí nofaijjum. Añára Mogor hátor mazé gulam óibolla toiyar nái, añára Bormar hátor mazé gulam óibolla toiyar nái. Zodi añára bahádurir sáte larái gorí dile, hom se hom ziyán niki Rohingya koumor zekkán niki Rohingya traditional homeland asé, Mongdu busi zon asé, zon Aikka foijjonto hom se hom zaga iínor mazé añárar aksoriyot asé de hísabe zaga iín añárattú hámaha lagibo, faille fura Arkan añárattú kobza gorí fare de cókti toiyar gorón foribó. Ar noóile hom se hom Mongdu busi zon asé de Aikka, Fatirkula, Cotto, Mamra iín añárar hátor mazé ziyán niki Northern Arkan buli hoó, Cómali Arkan. Ziyán Briticor amolor mazé, yar parliament democracy amolor mazé, añára dase ziyán nizor Rohingya traditional homeland, Rohingya koumor, mane agor homeland area, Rohingya koumor aksoriyoti elaka zaga yían Rohingyar hátor mazé toón foribó. Eçé honó hálotor mazé Mogor dobab nosolibó. Busi zon lofélaile yían wapes lofélai fara foribó. Busi zon, Rasi zon, Aikka bin bekkún kobza gorí fara foribó añárattú. Incállah himmot goille añára gorí faijjum, añí endilla ummid rakí. Ehón báiyain ókkol gat ekka ocúk de tolla buli hotábattá hoói de, eçé awaz dase thík no. Tar baade onorá ekka sobor gorí fúniba, Allar hañsé dua goríba. Mujahidin hámaha kamiyab ó, Allar dase mujahidinore modot goré, Arkanor mozlum Rohingya koumore hámaha Allah kamiyabi dibo. Zodi añára estekamot, esteklaliyotor sáte, himmote mardanar sáte, Allar uore tawakkul goríyore, jihadi jozba loiyore, duniyaittú ar ahératoré mukaddam goríyore, Allar rastar mazé nizor janore héba goríbolla añára fáisala goríle, Allaye hámaha añárare kamiyab goríbo. Incállah, ei ummid loiyore añí añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye dua goríba. Onor bái Muhiuddin, Amerikattú.